Lihatlah bagaimana truk seismik ini memetakan struktur permukaan tanah untuk mendeteksi keberadaan lapisan batuan yang mungkin mengandung minyak atau gas. Truk seismik dilengkapi dengan vibrator hidrolik yang disebut vibroseis, untuk menghasilkan gelombang seismik. Gelombang seismik akan merambat melalui berbagai lapisan batuan. Setiap kali gelombang mengenai lapisan dengan perbedaan sifat fisik, misalnya densitas atau kecepatan rambat, sebagian gelombangnya akan dipantulkan kembali ke permukaan. Yang ditangkap oleh geofon, alat yang sensitif terhadap getaran tanah pada jalur tertentu dan mengubahnya menjadi sinyal listrik. Data dari geofon dikirim ke sistem komputer di dalam truk yang diproses untuk menghasilkan gambar bawah permukaan, mirip seperti USG medis, yang menunjukkan struktur dan lapisan batuan, termasuk kandungan minyak atau gas.